is an initiatory tale in poetic prose of a man and a woman united by the desire for solitude and silence. The story, filled with images both oneiric and realistic, unveils the intimate journeys, the great falls and rebirths of Axel, a Berlin bookseller, and of Maëlle, a Montreal artist. Bleu is the union of the sacred feminine and masculine. It translates the rise of densities in these times of transition. It is a tale of soulmates and the healing of the heart, which invites one to find wholeness in oneself and the integration of one's shadow. It is also an aesthetic homage to incarnated life, celebrated by all the senses, as well as a tribute to mindfulness. The tale is filled with art, travels, colors, scents, tastes, music, and atmosphere. When Maëlle is 10, her parents are talking about leaving. With her resolute voice, she puts an end to it all. Maëlle wants to live in the city she believes is hers. Montreal is the promise of an oasis in the desert of the world. She deludes herself about having roots. They propose a musical curriculum, so she puts her foot down because she only wants to dance. Willy-nilly, they submit to the interlude. They borrow passing jobs that they will hardly ever leave. They provide for the expensive ballet slippers, and they fidget among the sleepers of a Western comfort. During a summer trip, Maëlle discovers another part of her family, a paternal aunt and cousins in the mountains of mist. Complicity of laughs over Swiss glaciers. They later make bracelets and run on the beaches of Camargue. An aunt in bright colors makes them sing on African rhythms for a joyful drive. Last summer of her childhood. Maëlle hurls herself into adulthood as one would throw oneself into the sea. Concerto Barocco makes her soul rejoice. She destroys her whole body in the quest of Balanchine's pure lines. For over 10 years, she swallows the fear of the weighing in the mirrored ballet classrooms where it's every man for himself and the great Bach for all. She kneads herself with shame while eating butter-covered noodles. Before the monthly weighing, her colleagues fast for days or threw up their meals. Kilos of young girls in a dachau of white tulle. One day, she frees herself from the camp. Maëlle returns to clay and paste colors. Then she enrolls in an iconography cursus. She returns to discipline as one relapses into heroin. She exchanges only the model of the tank. What else did she ever know? Since childhood, she has been a lover of blue, the blue of azurite, or of Egyptian earthenware. Lover of these paintings of tombs where nature frets near the laughing dead, she fell in love with a couple with maddening beauty. The Amarnians with long heads make her body shiver. In the Berlin Museum, she prays to the star of their traits. Museums are her chapels. She finds there a parish of shadows well known from the cradle. She had seen Machu Picchu and climbed down pyramids before she could even read. The weaving of the descendants of Inti had adorned her small body. The ochre visions of the Mayan potteries had haunted her dreams.
Sacredness is her accomplice, nothing to do with science. It is her way of finding those who hunt their own heritage. Inanimate things are the only ones whose rhythm and silent words she tolerates. She looks for the soul of her allies of source in the heaps of ruins, in the empty words that are hurled at one another at colloquia. They follow with an amused smile the theater of these large peacocks. Standing at the back of the auditorium, at the back of the world that speaks, in the company of the janitor that will later on sweep up too many learned words. The dark side of the beauty of Bleu is 600 pages vomited by the unbearable ego. She writes a thesis to try to fill the pierced bucket of other people's validation. Maëlle withers and nothing to quench her thirst. Legions of submitted words line up in a row like mute slaves. How to give everything to what she no longer believes in? Apart from her studies, she falls in love as one wrecks without knowing how to stop. She risks her freedom for walled-up tenderness. She sees no blue in the couples she creates. So she dreams, she fantasizes and she lies by serving I love yous not to admit the void to herself. How to confide in them that she refuses what they want? The sweetness of denial, the raft of child rearing, the fusional asphyxia. Like when she was a child, the anger that protects is a flaw that she has to choke. She swallows what she sees not to make people cry. She swallows what she knows not to disappoint. By laughing, she smoothens for her loved ones all the folds of their denial. She's unable to fill everyone's void, but always this fear to say no, always this concern to be true for fear of disappointing others. She doesn't know how to love herself, so she loves no one. Her heart is now a humid bunker. She dreams of sunlight rising from under the rubble of identical days. In the absence of an elusive complicity, she patches together small artificial suns. Quand Maëlle a 10 ans, ses parents parlent encore de partir. De sa voix résolue, elle met fin à tout ça. Maëlle veut habiter la ville qu'elle croit être la sienne. Montréal est le rêve d'une oasis dans le désert du monde. Elle se fait croire à des racines. Il propose un cursus musical, alors elle met le pied par terre parce que elle ne veut que danser. Bon gré, mal gré, ils se soumettent à l'interlude. Ils empruntent des emplois de passage qu'ils quitteront très peu. Ils fournissent les chaussons de pointe hors de prix et piaffent parmi les dormeurs d'un confort d'Occident. Lors d'un voyage d'été, Maëlle découvre une part de sa famille, une tante paternelle et des cousins dans des montagnes de brume. Des connivences de rire sur des glaciers de Suisse. Ils se font des bracelets et courent sur des plages de Camargue. Une tante en couleurs vives les fait chanter sur des rythmes africains pour un trajet de joie. Dernier été de son enfance. Maëlle se lance sur l'âge adulte comme on se jette à la mer. Concerto barocco fait jubiler son âme. Elle détruit tout son corps dans la quête des lignes pures de Balanchine. Sur 10 ans, elle ravale la peur des pesées dans les salles à miroirs où c'est chacun pour soi et le grand bac pour tous. Elle se pétrit de honte en se gavant de nouilles au beurre. Avant la pesée mensuelle, ses collègues font le jeûne ou renvoient leur repas. Des kilos de jeunes filles dans un dachau de tulle blanche.
Un jour, elle se libère du camp. Maëlle retourne à la glaise et aux couleurs en pâte, puis elle s'enrôle pour un cursus d'iconographe. Elle reprend la discipline comme on rechute dans l'héroïne. Elle n'interchange que le modèle du tank. Qu'est-ce qu'elle a connu d'autre? Depuis l'enfance, elle est l'amante des bleus, le bleu de l'azurite ou des faïences d'Égypte. Amante de ces peintures de tombes où la nature frétille près des défunts rieurs, elle s'éprend d'un couple aux beautés affolantes. Les Amarniens, aux têtes longues, font frissonner son corps. Au musée de Berlin, elle prit l'astre de leurs traits. Les musées sont ses chapelles. Elle y trouve une paroisse d'ombre bien connue du berceau. Elle avait vu Machu Picchu et dévalé des pyramides avant même de savoir lire. Les tissages des descendants d'Inti avaient paré son petit corps. Les visions ocres des poteries mayas avaient hanté ses rêves. Le sacré est son complice. Rien à voir avec la science. C'est sa façon à elle de retrouver ceux qui hantent leur propre bien. Les choses inanimées sont les seules dont elle tolère le rythme et la parole de brise. Elle cherche dans les amas de ruines, dans les mots vides qu'on se lance au colloque, l'âme de ses alliés de souffle. Ils suivent d'un sourire amusé le théâtre des grands pans. Debout au fond de l'auditorium, à l'arrière du monde qui parle, en compagnie du balayeur de trop de mots savants. La face obscure de la beauté du bleu, c'est 600 pages vomies par l'intenable soi. Elle écrit une thèse pour tenter de combler le seau troué de ce que pensent les autres. Maëlle se dessèche et rien pour l'abreuver. Des légions de mots soumis, alignés en randonnions comme des esclaves muets. Comment tout donner à ce à quoi elle ne croit plus? En dehors des études, elle s'amourache comme on dévaste sans savoir s'arrêter. Elle risque ses envols pour des tendresses emmurées. Elle ne voit aucun bleu dans les couples qu'elle crée. Alors, elle rêvasse, elle fantasme et elle ment, en servant des « je t'aime » pour ne rien s'avouer. Comment leur confier qu'elle refuse ce qu'ils veulent? La douceur d'un déni, le radeau des enfants, l'asphyxie fusionnelle. Comme petite, la colère qui balise est une tare qu'on étrangle. Elle ravale ce qu'elle voit pour ne pas faire pleurer. Elle ravale ce qu'elle sait pour ne pas décevoir. En riant, elle lisse pour les aimer tous les plis d'un déni. Elle ne peut tout combler, mais toujours cette peur de dire non, toujours peur de dire vrai, des fois qu'elle décevrait. Elle ne sait pas s'aimer, alors elle n'aime personne. Son cœur est un bunker humide. Elle rêve d'un soleil naissant sous les décombres de jours identiques. En l'absence d'une insaisissable connivence, elle se bricole des soleils d'artifice. Bleu est un récit initiatique en prose poétique qui met en scène un homme et une femme que le désir de solitude et de silence unit. Le récit, rempli d'images à la fois oniriques et réalistes, dévoile le cheminement intime, les grandes chutes et les envols d'Axel, un libraire berlinois, et de Maëlle, une artiste montréalaise. Bleu, c'est l'union du féminin et du masculin sacré. C'est l'histoire de l'ascension des densités en ces temps de transition. Un conte d'âme sœur et de guérison du cœur
qui invite à trouver la complétude en soi et l'intégration de l'ombre. C'est aussi un hommage d'esthète à la vie incarnée, célébrée par tous les sens, ainsi qu'à la pleine conscience. Le récit est rempli d'art, de voyages, de couleurs, de parfums, de saveurs, de musique et d'ambiance.